Kurde, hopy, dobrze, że sam są, nabicie mi wartko tam jedno, każdy inspektor przyjeżdżał. Ruchej, nabicie mi to sam. Jaki inspektor? Musi być okropnie ważne, bo kurde, prezes już nam uciekł, on normalnie nie chce się z nim w ogóle spotkać. No nabijcie mi to! Zaraz. Inspektor. Hełmy, chłopie, hełmy? Szewiki? Jako mój styl! Nabicie mi najpierw. No to co, wiertać czy nabijać, czy... Ty nabij. A ja mam swoja robota, kierowniku. Mama nabija, cimej no to. Dobra. Cimej. Ja to... O! Ciś! Ale gwoźdź trzeba, I gwoźdź skąd ty trzeba. gwoźdź weźmiesz, chłopie, skąd ty tu gwoźdź znajdziesz? Myślisz, no, słuchajcie, ja muszę iść, bo nie ma czasu. Za godzinę Kaj ten młody, mógłby i to nabić. Wy nic nie umiecie zrobić. Ale No zaraz. dobra, słuchaj, już... Zaraz. Wiertarka, Motek, wyrwaj kaj śruba gwoźdź. i jest. Idzie ten To mi młody. to za chwilę zaś wyleci. No ale to trzeba gwoźdź. Ty, idź, przyszł, ty, weź nabij to, poszukaj kaj gwoźdź, wyrwaj i wbij tu gwoźdź. Chłopie, Ale inspektor. jo, to kajo gwoźdź by szukał. Gienek, ale Ty, obejrzyj ale się, ty Jurek. starszy masz wszystko, idź, poszukaj. Jurek, obejrzyj no. Tam nie ma gwoździ w tej tasi. Jest pełno kramorów, a gwoździ nie ma. Te 5 hopów i żaden nie umie tego nabić. Abyście tak pociśle. Ty, bo Kiedy ten inspektor ma przyjechać? za godzinę podali. Już. To ty zwój, bo ta złysz. Dobra, ja idę. Jadę po zwyżkę. Wy nie zdążycie. Ja nie zdążę. Mam śrubka. Czym to teraz wbić? Moczek, chodź, tu. Prędzej. Trzymaj. Jak się równa w palec, to cię gunia. Daj owalna. Ja. Gwoździa tyś Gienek nie umiesz przybić, wiesz co? To nie ma gwoździ, no No śruba. to ty bardziej. Wy mi to zepsujecie do końca. Te, no, jakie Ty, klejki. ty byś Jakie lepiej chłopie śrubki. się nadawał do zolowania szczewików, wiesz jak? No kto widział? Śrubka i jeszcze tym Jak ty ten motek trzymiesz? Jeszcze to robicie? Zwyżka już jedzie. Za chwilę tu jest. No, Bo ja bych musiał... Mam Raz. O, obejrzyj sobie. Trzymaj. Mam tu... Dobra, pomogimy mu trochę. Obejrzyj sobie. Ale co ty, Holzschrauba przybijasz motkiem? Co się, to się... Dawaj tu twój śrubokręt. Jo, dawaj tam na biurze. A jeszcze... ja nie zdążę, Skąd Godą wiesz? wam. Trzymaj mi ta śruba. Śruba trzymaj. To będzie mietła latająca potem. Każdy A motek. to uleci w trakcie Dawaj sprzątania, motyk. to mocie A ty chcesz tą mietłą zamiatać czy odlecieć? Dawaj motek. zmiatać. Ale powiem ci, bo jeszcze furgać, a furgać tu. Przy waszej robocie Dobra, to nie wyda. dobrze idzie. Dobra, ja idę. Nie ma czasu. Dzień dobry. No, co chcemy? Kosz. Tutaj, gdzie te kable będziemy montować lampę, dobra? Ja, nie ma sprawy.